dişmişî mebe ki ez ameya ki kanûnanê Allay yazî qisey peygambera wertera hewa da. Ez niyameya ki îna wertera hewa da. Esas ez ameya ki îna temam kera. Emel bikerê. Hettano ku erd û azmên est û do kanûnê Allay do vin derê. Ne jû herf ne zî noxteyê do wertera vinî bo. Kanûnanê Allay biyarê herûn. Ew şirê şarê rêzî bimisnê ki wayê zî zey şima kanûnanê Allay biyarê herûn. Ekî şima wina bikerêze. Şima do hukûmdarey de Allay de en girdî be. Hema ekî şima wina nêkerêze. Şima de hukûmdarey de Allay de en verdî be. Emel bikerê. Ekî şima qaîdiyekî şirê hukûmdarey de Allay lazim o ki şima o merdimo ku no dünya de en raşt o eyra daha zî raşt be.